أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Le 20 mars 2023. Inchallah, on est dans. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Inchallah. Aisha قال: كان رسول الله يصوم حتى نقول ما يريد أن يفطر، ويفطر حتى نقول ما يريد أن يصوم، وكان يقرأ في كل ليلة بني إسرائيل والزمر. Ummuna Aisha ta radiyallahu anha a ti, Fare sallallahu alaihi wasallam كان, a ni, يصوم, a ga sumini, حتى نقول ما يريد أن يفطر. Mi simma nan taxa minni. ويفطر حتى نقول ما يريد أن يصوم. A na minna xadi soron ŋa simana bura nafilan cumen quoi. A na minna, a ga na minna joppa soron ŋa simana taxa nafilan cumen dabarini. Ti wuro su a ni, awa, suratu Zumar xara ŋa da suratu Bani Israil. An da wari, ken biren ŋa Tanzil, suratu ke sora kun. Awa, a ni ko xara ŋa wuro su. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. بمعنى تنزيل هذا الكتاب. هذا الكتاب أنزله الله سبحانه وتعالى. Kitabe ɲaxandindaana ni Allah, a gira Allah, تنزيل الكتاب. Kitabe ɲaxandindaana ni من الله, gilla Allah, العزيز, Allah ke be tun kadaren, الحكيم, Allah ke be ni finto ananga. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. Muhammadu, ni kitabe ɲaxandi katankinga ti tonŋu ɲa garanta di. Garanta Qur'ani ŋa, Islamunun xa ga, Islamunun nati Islamunu be ga garen dabarini, i di ken fabriquer me. Gare xo nta Qur'ani. Ay. Tonŋu bana bana ne. Dawar. A ti إن الله لا يهدي من هو كذاب. A ti ken ti garanti kandana. Ga ti ni يهدي من يشاء ويضل من يشاء. Allah ti ken ti garanti kandana de, gare ma ɲa de. Har sange. I ti sere be tuwana be ga na ɲa garanti ŋa, har a ga na tonŋun ko, har a ga Qur'an tafsir maxa saxa digame. Tuwana su, a ga gare ɲa konno. A ga nti kanna lay. Har a ga na ti Allah ti na Qur'an ŋa yan xaran jonŋa, tan na maxa saxa. Way. A ti, إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله. Ni to kitabe ke yan kan katanke Muhammadu to ɲa, an na Allah batu, مخلصا له الدين, na dina ke xalisa dan. Naam. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي إن الله يهدي من هو كذاب كفار. Wallahi. A ti naam tonŋu, an na ti dinan ni Allah danga, dina ke be ga da xalisi fo, dina ke be ga na xalisi fo. A ti ku be ne be ga daga ni, والذين اتخذوا من دون الله, ku be ne be ga fo tana batta Allah tana ŋa ne ke ŋa. أولياء, an ya bisano ya. Yutin in manne konno kumbati ke no tini, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله. Tontu ku batta fo su illa maganta, i no tintondini Allah. Arabu ku filla kapano ku ga ni. Awa, i munonu batta silama xolle falle, i munonu ku maxa i bari ga walla. I taxanu ku batta mana tu, kunu tintondini Allah. زلفى tintoyeya. إلا ليشفعوا لنا. Awranu ma laxara kote na xanjondo dang. ما نعبدهم إلا ليقربونا. أي، إنما يحملهم على عبادتهم لهم أنهم عمدوا إلى أصنام اتخذوا على صورة الملائكة. Mushrikul Arab, Arabu filla kapano ku be ne be ga ni munonu batta. Munonu batta filla kapano. I ti tirni xanu ku batta manne. I tonu ku batta kuno tintondini Allah laxara kote ga xanjono danga. إن الله يحكم بينهم, Allah na kiti do mena laxara kotanga. فيما هم فيه يختلفون, ga ni me soxoni kebe. Nati إن الله, Allah لا يهدي من هو كاذب. Allah ti ken ti garanti kandana wa كفار, kafiri fisirin Allah gani. Ken biren ŋa ken ti garanti kandana. Arabu ni filla kapano ku ni mushrikul Arabu. Arabu filla kapano ku nda ɲi labe kan kunno la, i ti ni ya, اللهم لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك. اللهم لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك وما ملك. I labe ka ko ɲa ɲi ke ganni. Nda wari. اللهم لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك وما ملك. Nda ɲi la kati silamaxu ŋa, nda ɲi la Alkaba munu munu. In ke ɲa kono nanti, اللهم لبيك, Allah, o dan jaabi, o dan jaabi. لا شريك لك, kappallamen tanke ŋa Allah danga. إلا شريكا, mandani kappallamen ke be لك, a ga nke ŋa Allah danga, وما ملك, a da gari kebe mara. Nda wori. Ani ke politique ndi anda ga mo. Ni i labe ka konni ke ɲa. O kun be labeka fo ko, labeka fo ke tande. اللهم لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك وما ملك. Ko Alla, an ɲi lamina, an ɲi lamina, filanante e Alla la fo, e Alla yere mana filana min fara i yere ka, ani filana ɲe fe min mara. Arabu ka labeka fo de kuɲen ɲe. Yaye. Donc, silamiya nana o boye. اللهم لبيك، اللهم لبيك لا شريك لك، إن الحمد والنعمة والملك لك، لا شريك لك. Laka pan a de ga se bakano. Nda fam. Sema silama ko labeka ko ngele na i ga re ke hata bakano. Nango, ken biranŋe di ke ya konti, إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Alla ti ken ti garante kanana de. Gare maɲa hara sange. Wallahi. Gare maɲa. Silami su ga toxo garen kutunu. Na garen ko. Alla nti, alni manan ga, Alla nti sabati nan conne me. Alla nti na mu'min xalisin tenga bada. Haran duwawu a saganiya. Garen tilinga da dan. Ana tongo ko. ولو أراد الله أن يتخذ ولدا ما يشاء سبحانه وهو القهار. Se ati a na ɲa Alla gan lemme muridu danga, nanti lemme ra murni do danga. A na lemme taga, lemme be gani spécial, na ken parampon na kutu na mojuwa. A na faramporo, a na xura, a na gillo, ba o ti no xure ɲa, parce que fo xulle ɲa linŋo dan. Mais Alla ke meti, a ti ɲi lemme taga na kebe ga lime, i na ken ɲa spécial, ken do soro nga tubana. Wala xo mo ku, o ku soro kun fo xulle ɲa mulla. Anda wat. Ken bire a na lemme taga, lemme be do soro nga tubana. Ken Alla remme ɲa. Ke di ke haji, ke haji lemme. I ga na ɲi ga lemme mulla, i da xa taga, xa kumba, i da xa kun coro taga. I na sere, i na fo taga, kebe do xa kun tunga tubana. I na ti ken Alla remme ɲa, ke meti dunai. Xa i ken ti ken da ban. Ime سبحانه هو الواحد القهار. Alla ni senna wo ŋa la daga, Alla ni bani, a na kinda na ɲa na. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار، ويكور النهار على الليل. نعم. وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. A ti Alla di ke يخبر سبحانه وتعالى أنه خالق لما في السماوات والأرض وما بين ذلك من الأشياء، وبأنه مالك الملك المتصرف فيه، يقلب الليل والنهار. A ti Alla di kan boto ɲeri do ɲa boto ɲeri taga. A na kiye ɲilla wuron kamma, a na wuro ɲilla kiyen kamma. O ɲi kiyen noxo ɲa, wuron, wa kiyen pay daga na gana, wuron pay na kamma sisa. Ken bire ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس, a da kiyen xaya, والقمر, a da xaso, كل يجري لأجل مسمى. Ku su wurunu katti waxati ya, a waxati ŋa na kiɲa Alla ni bakano ŋa. Da fam, an taxa xaso ŋa la, an taxa kiye ŋa la. إلى مدة معلومة عند الله تعالى، ثم ينقضي يوم القيامة. A waxati ŋa na kiɲa ta kiye ke da xaso ko Alla ni bakano ŋa, an taxi wala ɲaxe. Yani sembe gume ŋa. Wallahi. Ke kiye do ke xaso an taxi wala ɲaxe. Ar furge be rondi. Ke xaso do ke kiye. I di serge be fure londi. Ɲaxan pa ke kiye do ke xaso. Ke gi sigi sere be kamma an kara. Wa ke, ku di serge be fure londi de. Gere gere lo fa ba Adama kiye. An la wara sano. Kiye xasu bane do ke ki bane. Inti xenne. Inti bi mene essence pintiya. Inti xenne ga. Inti yini moxo ke ay. Allahu akbar. Alla na, Alla tagande yan tagande. Ken be daga والقمر كل يجري لأجل مسمى. Bane su wurunu katti waxati ɲo. ألا هو العزيز الغفار. Alla ni yana ɲa xafar na ɲa. Alla ga ne an po ma na. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك. لا إله إلا هو فأنى تصرفون. A ti Alla da xa taga baka yonki bane, o faaba Adama yonki. A do faaba Adama taga baka dora ɲa yi. Na yonki ladi. خلق آدم من تراب. إني خالق بشرا فإذا سويته فقعوا له ساجدين. Nda faamu. Ŋorni sere taga gilli dore ɲa. A ga na ɲeme, xa nan sujuda dan. فسجد الملائكة إلا إبليس. A su sujuda ma Adama, ma Iblisa bane. O faaba Adama bane an bugu. A do dore ɲa xoti na taga na yonki ladi, na ciyen do feren baganda di. Na sifaxanne ladi, haqire ladi. A ga timme na ɲa Adama me ŋa bire ke be, a da yaqin taga bakke Hawa. من نفس واحدة. Parce que Alla ga ndi yugo do yaxare taga nanti xa bugu ke yugo do ke yaxare ya, i ti ni ya, peut-être yaxare ke ni futan binne ɲa, ke no ko funa. An da Alla gollen ŋari, simmeta. Alla di o taga bakka yugu baane ya. Yugu baane. Ama Adama, a fana taga de. Adama taga no taga bakka Adama. Sere baane ke a ni na, a yaqqen taga bakke na linna romu kun ɲan kafina lomun cara. Ken bire ŋo tini, Adama ra me feti Hawawu de, me Alla taga bakke ya. Ba ma sara. Alla re taga bakke ya. Ken bire Adama yogo wa ni Hawawu ya. Ba ti di, o taga bakka yonki baane ke ay. Minna i, ken palle, summa ja'ala minha zawjaha, ay khalaqa minha zawjaha. Ken palle, a da yaqqen taga bakke. Wa anzala lakum minal an'ami samaniyata. A yanqandindi xa danŋa gilli karafo momo ŋa nonu segi ya, samaniyatan azwajin, nonu segi. Anzala huna khalaqa. Bimana khalaqa lakum minal an'ami samaniyata azwaj. Ndi nonu segi taga bakka xa danŋa karafo momo ŋa. Na, ewa, na wutu ɲogome, ay gondo yaxare. Na, ay gondo yaxare. Sugo, ay gondo yaxare. Jexe, ay gondo yaxare. Ku segi yani. Adu ko xa taga xa danŋa. Bawono ko ay gana. Nda fam. Samaniyatu, yakhluqu fi butuni ummahatikum. Adu kutu yere ya. Ku dabani be yogi gana directement. Ɲaxami sikka suganti yenga. Ko a fo ma gono ko atu. Firingi jundo jonto kunu gundu, gundu ɲa. Kuna ana amunu ɲa, ku benu be go ma, o gi marna, o ga setti, o ga golenti, o ga yigana. A faga di kunya koda, ken bala fotana wono. Firingi jungo no nga, sinu ngono nga, qiyu ngono nga, tu, kanjanu ngono nga, tu, jerunto ngono nga, turu ngono nga, kisu ngono nga. Ibida nga du ko a koda nga yere bawo, oro, ar kukeno yo wa golente, oni karne, oni egi, ona sitika, mana golitiya. Awa, ati, awa, ira, yakhluqu fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin. Iwa xa tagana xa mani furasen noxon ŋa, tagande ya bada khalqi, tagande falle. Yigondo yaxare ŋa na kafi mani na yan xa yigo yaxare len kan noxon ŋa. Mani ke tannaxati bito na ɲa ciyen kunturan, faran kunturan. Tannaxati bito na ɲa ciyen kunturan, tannaxati bito xotundo ɲumun naradi. Magan timme, khalqan bada khalqi, fi zulumati salasi, bitan binnun cikkiya. Bitan binnun cikkiya, zulmatu rahami, saxellen kan noxon ŋa, wa zulmati mashimati, jalake lemme nga saqa, fara kebe noxo. Keni bitan binni fillandi. Wa zulmatu batni, ado kusuni noxon ɲa. Lemme nga foroko noxon ŋa, boto noxon ŋa, boto kew saqa noxon noxon ŋa. Zulmatu rahami, aw, zulmatu rahami, zulmatu mashimati, wa zulmatu batni. Awa, noxo ke bitan binne, rahami, noxo lemme ke, ado lemme nga saxa ke be noxo, ado noxo ke me noxo, bitan binnu sikki. Ku bitan binnu sikki lemme ni ko noxo, sare ko tangana bogu. Alla na bagandi, wa yassarna, wa laqad yassarna minhu sabila. Thumma yassarna laha sabila, na'am. Ina kille no da danga, abo ko tangana bogu. Na'am, zalikum Allahu rabbukum, kena. Kena ga kamanga. Lahul mulku. Mare na danga. Taga tunga sun tun Alla falle. Mane na xaga sagene kat kafira ko nga hakan talla bat. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر. Ata, na'am. Na'am. يرضاه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم. Na'am. فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور. Ati in takfuru sarti ɲane. Gilla xagana kafiraxu, fa inna Allaha ghaniyun ankum. Alla ken ni kari fo a baka xa maxa. Ke kariye kundu, awra na mane, ninga xa birandi ni naxa yigandi naxa, na neman ki naxa, hara xanda kafiraxu. Wala yarda li ibadihi al-kufra. I ken ti dungene ko monda nga ti kafiraxu nga. An ga na ke wuda fo, Alla ti, xa gana kafiraxu, i ke ni kari fo a baka xa maxa. Mais i nti dungene ko monda kafira, awra mana i nti kafiraxu mulla. Nda fo, ke ni iradatu shar'i ɲa. Awra mane, iradatu kawni ŋono, sere be nda kafiraxu, man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Ke ni iradatu kawni ɲa. Alla ga do taga, na farun xay katoy. A ta ndali ŋi be da an nan silamaxu, an ndali ŋi be da an nan kafiraxu. Inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. I ke Alla hajunti kome maxa. I ke di kanda an ga di fam bane. Ke ni iradatu kawniya. Iradatu shar'iyya, ke ɲa na ga ti, i nti dunge na xa da kafira, i nti mulla, awra ma, i nti mulla xan kafiraxu. I mi dunge, an ga na kafiraxu, i nti do na an golle ke. Xa, i nan toxono an ga birene ya. Hari i ga nta an kafiraxu ke mulla moxo moxo, c'est pas comme i ga ɲimme kalli, ou bien nan pinkindi, ou bien nan halaki, ou bien i na kafirinin xabilan cu halaki, ayi. Digame mana betigenga. An da faamu, a ga ti لا يرضى أي لا يحبه ولا يأمر به. إن الله لا يأمر بالفحشاء. Alla nta kafiraaxu mulla, a nti tini sere na dabari. Mais sere be nda dabari, a ɲi me a haqilen ŋa, an ŋa to a ma ɲa. Ken biren ŋa فنوله ما تولى. A ɲi me wa ke mulla nan toxo ke ɲa kamma. ونصله جهنم. An ga na kara jahannama wa an kana, Alla ga no kise. Kafiraaxu, naam. Ken biren ŋa ti ke yani, in awa, ولا يرضى لعباده الكفر. Alla nta kafiraaxu mulla ko mun danŋa. وإن تشكروا, xa ga na Alla neeman kufa, يرضه, an ke ɲa mulla لكم xa danŋa. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Ken biren ŋa likiyu tananti liki gume likiyu wutu. Laaxara koota ŋa sere nti sere likiyu wutu. Na wari ke yani, awa na muti, soro ŋa na ɲi wunu sere, fure ŋa na kara na muti, a xa fay furen torono. Ti wuye, biran do ŋa wunu, fure ɲa ŋa xatana xaburan noxo ɲa, ken be tonŋuy. Ken be tonŋuy, ken digaame masaha. Nanti sura. Gilani fure ŋa na woso, nanti ŋa na kada, xa na dundungun ti me xa na ŋuma ken de. Xa nanti seren kada, ya xa ɲini ŋunu ti do tono ɲa bate ŋa wo. Ŋa da wari wuyen gobo fure su kamma. Fo yogo an no ŋa. Wadi. Ken be na nanti furen kara soro ŋunu, i na fure ɲa ŋa xata la. لا تزر وازرة أخرى وزر أخرى. A ken be ta xa na ŋuwo. Ama woso te. Ken be ŋa fo tana dabari. Ken be ŋa junubu be ga no ŋa ken da be ken ŋa do Alla na xa me. Xa wuye ke xonen ta ken bini. ثم إلى ربكم مرجعكم, xa sagen katta kamma ɲa. فينبئكم بما كنتم تعملون, a na xa xibaare xa ga ni ke be gollini. بذات الصدور. Alla ni tuwaana ti gijimmen noxon gundo ŋa. Bi maana sondome, suduru su ga Qur'an noxon do sondome ɲa. Bi maana sondomen noxon gundo. Ke be an ga na ŋanne an sondome ke. O su taxun to ku ŋanne be go sondome ku Alla ti wotu. Alla ga na ɲa fo siren ŋa. Am, o ke ɲa fe ŋa. Bon, o na sikindere, na ke darsun kine. Alla ga na xeer ɲo dan. Alla ga na hinne saxano ŋa. Noy susuru aljana noxo ŋa. O ga nta bana ga nta. Xote ŋa ku meni kamma Alla ga na noxondi. Kati ga nta kuy ma, golle ga nta kuy ma, Alla ga na golle do kati. Ya sey noxo sawa. An ga taxa.